Dziwe Online TV. Takulandirani pa Dziwe Online TV. Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene inu muli? Live stream. This is Lomasi. That's Lumasi Rural Hospital. Ena amati izi ndalama za Malawi, misonkho ya Malawi, ena amatenga funding kuchokera kunja. Ichichi cha Domasi chayenda bwanji? Ichi panopa ndi ndalama za Malawi. Chifukwa chake ndikuthokoza kuti a President atayikapo chidwi chawo nkuyikaponso mawu awo, chifukwa President akayankhulatu ndithu zinthu zimalemerera, timathandizika msanga. Chifukwa chake ndithu ndalama zaperekedwa kuti phase 1 timalize, anthu ayambe kulandirako mankhwala. Pano malungo akuvuta, azibwera la yekha azilandira jekeseni, azilandira. Kuli zifuwa kunjako, abwere tiziwapatsa ma amoxicillin, chani chani, azithandizika Amalawi. Ndi mmene zilili. Tiyamikirenso ma partners athu kuti panopa ubale wa dziko la Malawi ndi azinzathu amene amathandizira uli bwino kwambiri chifukwa cha masomphenya a President Chakwera. Ndiye tikamba pano ndalama za phase 2 zapezeka kale. Tikamba pano tayamike a German government kudzera KfW, komanso a Health Sector Joint Fund, ndi thumba limene ma partners ambirimbiri amaponyamo. A UK amaponyamo, a Norway amaponyamo, a Germany amaponyamo, awa ndi awa amaponyamo thumba limeneli loti tizitithandizira ku nkhani ya mapulogalamu athu akunduna wa zaumoyo. So kuyamika kwambiri chifukwa cha utsogoleri ndi upangiri wa President Lazarus Chakwera, chifukwa kuzamoyo uku ndithu kunduna kwathu muona kuti zambiri zikutheka. Zambiri zimene zidayima pa nthawi yayitali ndithu zakhala nthawi kuti zina zikadagwa, koma pano zonse tikumalizitsa. Nde ife ndife oyamika kwambiri kwa President athu, komanso oyamika na Amalawi, chifukwa chipatala ichi chithandizira Amalawi. Mfumu, tatiphunzitsako anthu atetezeko pano mpata oti kodi tikamati central hospital, I mean, referral hospital ndi district hospital. Timamva kuti wena amatha kungonyamuka ngova malungo baswera pa Queens, ena akangova akukhosomola kupita pa Central Hospital pa Kamuzu. Zimayenda bwanji kodi system yake kuchipatalako? Kuchipatalako ndiye kuti ma services athu amakhala level. Pano poti tulimbikitsa kuti nkhani ya zaumoyo ziziyambira kumudzi kwenkweni, anthu azithandizika. Mukapeza kuti mukapita kumudzi, mumapeza kuli village clinic. Mwina anthu ena saudziwa, mmamidzimu ndithu tini village clinic, ndikuti mapeza HSA wa zaumoyo uja amakhala ndithu mmudzi ni vanthu. Amanguyang'anira za ukhondo kuti timamva choncho. Kaya iyayi, masiku ano ndi timati integration of services, zinthu zomachitika kumudzi. Village clinic wa zaumoyo umapeza kumeneko. Kumene kuchaso amapezeka ni mankhwala, olo mankhwala amalungo watu, sikuti mumachita dikirira kuti mupite ku district hospital, ayi, kumudzi amapezeka. Nkhani zamaleredwezi, ndikuti nanga azimayi azikhala matupi abwino, azilera, azitani, zimene zija zimapezeka olo kumudzi ku village clinic. Zamaleredwe ndi zina za ulangizizi, makatemera ana. Masiku ano anthu sachitofutikanso enda mtunda utali, ayi, katemera awumapeza mmudzi mwawo momwemo. So tili ndi imeneyo level imeneyi. Ndikachoka peneko ndiye timafika pa health post kapena pa health center. Ndiye kuti kachipata kakulako pang'ono kamene koko, ndiye kuti kamapereka so ma services amene ndakambawa, ana onse ma services azipezeka kumeneko, masikelo, makatemera, mankhwala a ana. Then azimayi nawonso, makamaka oyembekezera, onse azilandira chithandizo, masikelo, zina ndi zina, kuti azaona kuti ayi, ikafika nthawi yoti yakwana, zonse zikhale zili mchimake, amazipeza umene kuchako ndi matenda ena osiyanasiyana, malungo olo mashugawa. Imene ndi level Health center. Health center. Health center utha kuyesesa kama HIV kumene kuja, ma BP atha kuyesa pa health center. Tsono mpandi matenda ena kuti mwina iya matenda awa akulirapo, ndi amazatumiza ku district hospital kuti ayi, ino izizi I think ofunika ku district hospital, olo inuyo muyembekezera, koma amene tioneramo chifukwa mwina magazi anu ndochepa, mwina chifukwa choti mwapanga caesar kawiri katatu, ofunika chisamaliro china chikwereko mtunda level, ndi tsopano timafika pa district hospital. Sono district hospital kumakhaso ma services osiyanasiyana uko, ndiye ma theatre, zamanozi, ma x-ray, Ngati alili ma scan. Ntcheu Hospital, Eya. Kasungu Ntcheu, Hospital. Kasungu, Dedza, district hospital. Mayo munotu niyesa maboma ambiri ali ma district hospital. Tithokoze masomphenya a Ngwazi. Mudziwa nthawi ya Ngwazi ndithu zinthu zimachitika zambiri, ziko patalazi zidamangidwa ndi malemu Kamuzu Banda, president wathu woyamba wa Malawi Congress Party. So ndiye level yachiwiri imeneyo. Yachitatu ndiye imabwera tipa tertiary services, imene ndiye ma referral hospitals. Ndiye tikamba za Queens, Kamuzu Central Hospital, Mzuzu Central Hospital ndi Zomba Central Hospital. Ukoko ndiye kumakhala tsopano kuchimake kuti kodi ngati zavuta ku district hospital, pamakhala matenda wena ndithu ku district hospital sangakwanitse, amaona kuti izi matenda awa akula, ofunika azathu ma specialist services akaonepo pamene papa, ndi amazatumiza ku Kamuzu Central. Chifukwa mapeza Kamuzu Central kuja mwina tili ndi zinthu ngati ma dialysis, chifukwa ndi kuti munthuyo wavutika usiku, aa, aba ufunika dialysis. Dialysis, it's a specialized services, zofunika akadaulo, akatswiri, ndiye kumene kuja amakalandira. Za mtimazi zikakhala kuti zafika pena pachimaka, afunika specialist kumene kujako. Makhaso osiyanasiyana akafika pachipoti, ayi, awawa ndithu afunika dokotala, afunika chithandizo 24 hours, apite ku chipatala chachikulu, ndi amapita kumeneko. Chifukwa chake kunduna za moyo mukuone pano, ndi upangiritso wa president anena kuti ayi, tifuna central hospital ina iliyonse ikhale ndi ma services ngati amenewa zimene ndatchulazi. Dialysis ikhale kuti Kamuzu Central kukhale dialysis, ku Queens kukhale dialysis. Pano tili masomphenya, tikambanso kuMzuzu kukhalenso dialysis. Munthu asachoke kuChitipa ukagwa mpakana ku Blantyre ufuna thandizo loti moyo wako ukhale bwino, ayi. So tifuna kuti ma central hospital zonse akhale ma services amenewa amene tikukambawa. Za khansa ndili kuLilongwe, koma panopa tayamba kale kauniuni kuti tikachoka kumene koko kuMzuzu nawo sakhale ndithu cancer center. Munthu asachoke kuLikoma mpaka nadzagwe kuLilongwe, ayi, nkutali, nkutali, koma chithandizo azichipeza Ali konko. Ali komweko. So imene ndi timati tertiary level, imeneyi ndi ma referral hospital. Anthu mwakapanda bwino kwa anthu timakwiya. clear kuti tikapita ku center kuziti ayi, bwerera ku Zingwango, bwerera ku Naperi, bwerera kwa uje, suti makakulakwitsa kumeneko? Ayi, nangasi poti wodwala, ngasi ukadwala basi iwe ngasi umakhala uli palulu. Ndomati aine Mthamangire ukulu. Timati pafupi ni apa wafika, pafupi ni apa wafika. Koma ndondomeko ake timane kuti ayi, ma health center, nchifukwa chake mwaonatu program ija ayika president paja, tiso pa program yomanga tizipatala ting'ono ting'ono 900 Malawi yonse ino. Nkhani yake ndi imeneyi, afuna munthu usamavutike ukangofika ku central hospital, ayi, kachipatala kakang'onoko kapezeke mmudzi mwako. So program imene taiyamba kale, tukamba pano muna zipatala zathu zizikwana kuma 100 ku, koma nane tipange 900 malo osiyanasiyana kulimbikitsa kuti chithandizo chizipezeke. Tiyendere imeneyo, tione, tiunikire kuti ilipati. Zikomo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Amenewo ndi olemekezeka Khumbize Chiponda, nduna ya ntchito za umoyo. Ndikaona komanso ndikamva pasipasipo pa Matenga Sailini anyimbo amama kwakuti nyimbo malipenga amenewo anakuti Masailini kuti Mdipiti wa galimoto umene akufika pano pa zipata za pa Domasi Hospital. Ukaona mpanda sukwata, koma ananena nduna kuti sutatapanda, koma zochitika mkati zimene ziyambike pa 31 July pano, kuti anthu akubwera kulandira pasi kulini, anthu akubwera kulandirapo la thandizo zosiyanasiyana, matenda osiyanasiyana. Ndikuno Zomba, tili muno pa Domasi Hospital limene anena kuchita asepulukiza chitazo, koma zosangalatsa kuti lero pamene kuti pa 31 July pano akhala akutsegulira pano. Ngakhale kuti pali akuluakulu osiyanasiyana, vice president wa dziko lino alipo mpano, Dr Michael Usi, komanso nduna za boma, komanso ndi akuluakulu ena ndithu amene afika achingamire mtsogoleri wa dziko lino alipo mpanonso, kufuna kuti akhale nawo limodzi komanso kuti ayendere ntchito imene ichitike pano pa Domasi Hospital. Kutsatira mawailesi ya ABC Radio 1, komanso paliso anzathu ena amene mukutitsatira kuchokera m'madera osiyanasiyana, kudzeranso ma community radio stations amene tinapangana ubale ife nda MBC ino ndilu, kaya muli ku Rumphi, kaya muli ku Lowe, kaya muli ku Mangochi, kaya muli ku Likoma, kaya muli ku Mchinji, kaya kuna lililonse limene lili ku Malawi, tinapangana ubale ndi mawailesi ngati amenewo, kuchikwawa uku, Chivomerezi, ma station osiyanasiyana amene akuulutsa mawu, ife tikupatiriza kuti kupitanso mawailesi ngati amenewo ndi kuti tsatira Domasi Hospital, chipatala cha boma la Zomba chimene chili also ali mzeya kupereka moni komanso opereka malonje, komanso kuonanso amene akumanga chipatala chimenechi, ma contraction amene ma contractors lero pompanonso nawo kuti mwina athe kufotokozera kuti pano chimene chitika ndichakuti chakuti. I feel better now already. Malekabe. Can you go outside the carpet, please? Akhale kufotokozera tsogolo la dziko lino ndi zina zimene zikhale zikuchitika zonse pagauli pali project yotereyi imene imakhala ngati Ti Akulu amenewa. Outside the carpet. Welcome to the site for Domasi Community Hospital. This, Your Excellencies, the Buildings Department are project managers for this project on behalf of the Ministry of Health to take care of the technical construction elements. And we have hired contractors for the construction. And this is one of the rarest sites where we have a joint venture of three Malawian contractors who have joined forces together who are working here. They are Maoni, Union, and Brief Construction. The representatives are around. Yeah, just right there. Thank you, thank you, thank you, Excellency. Yeah. So, Your Excellency, what we have here is a hospital which is between the slightly lower than the district hospital. We have the OPD and the administration, and we also have departments like the X-ray and theater and maternity. And we also have wards, general wards for both for male and female, pediatrics, as well as the isolation ward. So where we are at the moment is this position here, just in front of the OPD, which is behind us. And the extent of the whole hospital takes us down all the way, and part of the project is, Your Excellency, housing. We have housing up there, which is that direction, and the housing at the bottom, which is that direction. In total, we intend to have 45 houses. Currently, Your Excellency, we are pushing very hard to finish the project as soon as possible. And the strategy, with advice from Minister of Health, is that the hospital has got to be functional as soon as possible. So as of now, we are working on a strategy to finish the OPD and administration, and at least 10 houses. And this program is slated for, we expect to finish and hand over the keys by the end of this month, so that in August, this center is operational. Your Excellency. I asked as soon as possible, what does that mean? Now you explain. So we have committed this 31st of July All right. to start our services at the outpatient department. All right. Yes, Your Excellency. So as an appreciation, this is the work which we are doing. This is a concept of the entrance, and that is actually the construction of the entrance. Yeah. And so far, the progress so far on the housing estates, we have reached that level. And also, we are treating our own waste over here, so we have already finished the oxidation ponds. So as of now, Your Excellencies, the service which is yet to be completed is just connection of power, but the process has already been done. So we really hope that by 31st of July, we'll hand over the keys back to the Minister of Health. Thank you, Your Excellency. And on terms of the impact of this, Your Excellencies, allow me to ask the District Health Officer to explain more on that. Thank you very much, Your Excellencies. Thank you. Your Excellency, I'm Dr. Elafe Gawanga, the Director of Health Services for Zomba District Council. As the Zomba District Council, we are very excited with the coming in of Domasi Community Hospital. Zomba is a city district which does not have a district hospital. So it means that all our patients are referred to Zomba Central Hospital, thereby overwhelming them with the service provision with cases that we could have seen at a hospital like this as Zomba THO. So we hope that this facility will help to decongest Zomba Central Hospital, but also help us to provide quality care to the people, as we will reduce time that the people have to move all the way to Zomba Central Hospital, but also here we can serve them. So, as the Honorable Minister had indicated, on 31st July, we are going to open all patient services. The old hospital is just some 2 kilometers away from here, but it is small and dilapidated. So we are moving with all staff here to start the services. The 10 houses are ready, and already the staff have been allocated there. So I think, Your Excellency, you'll see more as we are moving in to show you inside the hospital. Thank you so much, darling. The next one is love. It means that all community hospitals we have their champ. We have all St. Louis, we have Now the pattern can change. That side, Wow. Kumbiza chiponda kuti kuno kuti ayika mosangalatsa kwambiri tetero ine kachimo timve kuli kuti akufotokozera zotani kuzungulira kwa dziko lino. Kwanisa kumva mawu a president timve komanso timve zimene akukambirana akuluakulu amene chachikulu zimene kugwiritsa ntchito ngati maternity amayi amachitira project imene akukamba kuti yakumala Malawi mapano phase 2 imene ikupitayo kuti ithandizika. Ndipanga banja Four, five, six. So we are just to appreciate the side. Also maybe this one is King's College Center being supported by government. Ndekuti makatendera onse akuno ku South East Zone tizisunga abale wadzalekera asukula kuno. Yeah, with our store for the vaccines. Matsaria channel chimene chadziona TV, musalephere kupanga like, kupanga comment ndi kupanga share post imeneyi. Tikuti ayi, zikomo kwambiri kwina kulikonse kumene inu muli.